Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 2 tarík Epril 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Gazzar hospital ziyán asé, beci dhoóñr gán, yíanoré mariyóre Israeli ókkolé báñgi diyé. 950 ottú baró beci manúic tarare dóijje buli hoór. 200 ottú baró beci manúic mari félaiyé. 200 ottú baró bec manúic mari félaiyé. 950 ottú baró bec manúic dóijje. Hospital mari sák gorí ekkuare meçit bisái félaiyé Gazzar mazé. Tóile aró hoódde ítara kamiyab óiye hospital yían marat mazé, báñgat mazé. Yían báñgi óiye ar ítara Gazzar military ziga, Israeli military ziín asé hín fissá giyói. Mumikká ar noóiyer. Kiyá fissá giyói de aijjó furaiyé en hoitó saádde. Fóñti giyói. Fissá giyói de inor fóñti sorkar Netanyahu zibá asé híballá decóitta lakó manúic dol óiyoré hortal gorér, sandapra gorér. Tui inor laikká no, manúic hodún asé de híinoré no basaiyóre tui hospital báñgor, manúic maror, maincóre nuksan goror, inor laikká no, en hoiyóre lakó manúic hortal gorér. Ítar main ofisor muúntu zaiyóre, headquarter ot zaiyóre. Amerikaye dabai der. Lamattú moler, dabai der, uottú ítare bonduk der. E kulti maincóre tel mazi der. Hospital kúli diye, dabai ocud goríballa. Cisínore zainte hoóidde tuáñra zibáye muhtáj ór foror nizor rot no baijjai, endilla uottí uitarare bonduk dibo né, tuáñrare dabai dibo. Musolmanore dabai dibo né, kuffarore bonduk dibo, ítarar koumore. Yían buzíle tuáñra foriyar muhtáj no óita. Kecem Bini hoódde héçe Thaipue no ódde honó zaga nái en hoódde. Thaipue no ódde, maramari no ódde honó zaga nái. Hoddin age uggúa bou muiyó mori giyói, íbar fúañti kessú manúic ó mori giyói beci issá. Decóitta farailla beci issá zagar mazé morat roiyé. Ar decór ham goróinna gura dhoóñr, ham no gorédde híin ó, ham gorédde híin ó, itarar uottú uriyóre bumbari gorónor zoriya manúic ókkol morat táikke. Yían Arkanor zobinolla yó aiyé tuáñra. Ziyán otometik guñçar decór bútore bumbari gorér hoódde yían Arkanor zobinolla yó foóñsar gái. Tel diyóre, furat diyóre uggúa manúic maijjé diya, íba beci hótara. Yar baade hoódde Sai Kaunsi Min Aung Hlaing India zaiyóre plane kinné, tinnán no hoór, fañssán no hoór, ki ki. Australiattú zetodinor lota manúic ókkol training diya, age beci issá manúic Australiar ikká training dito, Australiar ma training dito military. Kintu zehetu lota bon gorí felaiyé, bon goríbar alamot óiye de yar age loti India zaiyóre training dito. India zaiyóre Bormar military training dito, saman suman kina foitto, kintu Indiattú. Ar India olaye mojbur, Bormattú pipeline loiyóre tin sair line ottí giya kina forer. Gas, tel, petrol, kottel, mottel, ottel, beggún Bormattú kina forer. Kiyá gasor line loi za foijjé de, hétolla mojburot mazé, worna hín Indiaye loi no faille Cinaye loi zargói. Tó Cinaye loi zargói de óile Indiaye kinibálla Cinar bouttu dam di kina forer, yían óile Cinar bouttu gom kuwalaiyóre luwa forer. Tó e beçaiyó salak de, duni mikká theng di roiyé. Étolla ehón tinnán o fañssán o en hoór kiyé kiyé beci bonduk wagaira, dana wagaira, beci noya noya technology sis ókkol cíkai diyé de manúic ókkol ekkuare. Kissú maincé hoódde ba Indiar manúic aiyóre maribó, ekkuare plane ín solaibólla Indiar, ín mustokil Indiar ma training diyóre Bormar manúic ainné de eçé. Aijja ín 4-5 bosór, 7 bosór dóri Bormar manúic Indiar ma training dedde. Ar yar baade hoódde Sammudhiyam ubedi zibá niki bonduk dóra ubedi zibá niki banaiyé híbar zoriya Thailandor mazé manúic ókkol sur goríyore dá zargói, códori zargói kissú, sur gorí zargói kissú. Sur gorí zadde hítara, códori zadde hítarar hálot ki? Ítarar hálot óilde zará códori zar, fonná foitto zaiye buli hoi, bizalla buli hoi, yá uggúa zargói, bizinis goitto zar buli hoi zargói, ham goitto buli hoi zargói. Íba tin dhoilla códori zadde. Sur gorí zadde híinde noye bordac gorí no fare de héndilla zargói. Códori zadde ítara zodi bizinis goitto sádde óile, honikiye tejarit goitto sádde óile, ekkán cóñçotti cóñço zodi ekkán bigala kúledde óile uddá Thailandor maincór namot kúla foribó. Thailandor maincór namot kúla foribó, doóñr kúlileyo, cóñço kúlileyo. Ebbe cóñçotti cóñço kúlile uddá yián Thailandor maincór namot ówa foribó, borna kúlibálla honó ki nái, ar hoóri nái. Óiye né yá? Toi otto faibi foriyar dec ki ciz diyan bok Borma yó otto faibi sulat. Otto faibo. Añára no faridde kiyólla, dhakotti Bangal asé, ítara otometik rasta kúli di fele. Ar ítarattú ekul de ekká fot asé, uzu uzu kúla, Bandorbonor íttu. Ukultú mari ekul aiyóre dabai gore, honó hóbor no fa. Mane, honó hóbor no fa. Añára Rohingya óile ka, tui óre gili bole, en hoódde hítar uddá dóriyore loi zargói. Keén? Tui óre gili bole en hoódde hítar uddá dóriyore loi zai, 1 mac, 2 mac, 3 mac, 5 mac rakí, baade hítattú. Ítar uggúa bidiyo diyore, andárot mane 4-5 mac rakí, ítar uggúa bidiyo banai di, kúli di, hotá hailla retta dóijji de, endilla de en hoiyore, ziyolot gola di. Yián hodún iín elóm zani raikkó ki ódde yián. Turkir boiçókor mazé, Turkir búçor mazé ehón asé de Urdugan sorkar zibá asé, ibáttu baró opozicon sorkar zibá asé, ibáye 10% bút beci faren hoódde. BBC-r hotá, 10% bút beci far, óite fare tará ai zaibo goi en hoór. Bút samne óibo de. Ehón zibá uggúa sóu báiye bút óra ibáya. Apke aiyó, ehón Ruáingar uore. Misá hotá, misá hotá, tuáñra e ruzar mazé misá hotá. Tuáñrar honikiye zodi hotá iín no hoó de óile, honnín. Añára maijjé, uitará maijjé, itará maijjé, hotá iín no hoó de óile, tuáñra misá hotáre taniyóre koumoré no fúnaiyó. Koumoré fúnanor mazé yián forotte abar koume fúnile ítarattú bezar laibo, yián te añára endilla fúnnilam. Kiyá koum bicí fáfar mazé, decór hotár mazé, decór hotálla kamot hoór. Koum bicí fáfar mazé decór hotá fúnibolla, decór talac goríbolla, decór ham goríbolla, koum bicí fáfar mazé. Endilla ottó zodi tuáñra misá añsá hoiyóre zodi koumoré bára ódde óile, no. Ham goillé goró, apke zodi ham no goró, tuáñra ham goríbolla, tuáñrattú honó giyan nái, tuáñra no gorór, tuáñrar hamor sistem nái, luwai táko. Misá añsá hoiyóre koumoré búla bútki noiddo. Kiyá? Koum agottú lóti ekkán tuáñrar uore acá ummid goríyóre boóri. Tuáñra ettirín goríle híanoré koume ettór buzé yá. Mane ki tuáñra gurattú gura goillé uddá koumottú híanor uore etminan en hoitó saádde. Héçe uore zaiyóre zodi tuáñra zut mubaga goródde óile, fúnodde óile, ítara no fúnar, tuáñra no fúnodde ri, tuáñra lamar maincé fúnar. Hóde eçé maijjé, eçé dóijje, eçé ene iye, sai telifónot hoiyé dé, raitta ene iye, dinot ene iye. Iínolla bóliyóre, yar age uggúa dhoóñr dhangka fazat giyói koumor bútore. Ene, ya ar uggúa aibó, cisíba. Ar uggúa aiyér bicí hañsá hañsá aiccé. Cisí híinottú basi táko. Manúic íba honnúa soó talac goró. Uldha fuldha ziíne niki hóbor diyóre koumoré fúnar. Manúic íbaré talac goró. Honó uggúa maincé koumottú yó zanon saá de ki bedhanga hóbor ze hoiyé, ziyán noó de hóbor ze hoiyé, ítattú esbáttu. Yián toré hone hoiyé faiyós koré? Yiánor pruf ki? Esbáttu. Tuáñrattú hamoto moza aibó, gom laibó. Anbut, bekuf, mazure piyar goijjé fán goríyóre gorí furai no faraiyó. Zibá óibo goi pat. Pat zibá óibo goi. Fusár goró, tui yián hoçé faiyós, hóbor goró, fusár goró, tui yián hoçé faiyós, yián faiyós de yiánor dokument de. Honó sorkari telibicónot aiccé de né, no, honó fadda aiciyé hoiyé de né, ói, en hoódde óile yián ar din lóti einlla gorí hotá iín no hoós. Zorurot asé de. Orna buzí no faribá ki cis yián. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.